Khulumkha haino hai takhuk tei bukhuk song joto Kubui Official naigwi tongnairokno. Swkang puila o norokno belai belai khe paiphlaiya hambai ma rwo, thank you. Joto norok nini takhukno support khaimani bagwi joto ani kha gwnang Tiprasa, maya gwnang Tiprasa rokno belai belai khe tei waisa hambai ma yapharo. Omo hai khlai norok nini takhukno support khlai tongdi. Chwng tabuk o generation ni jorao social media ni bisingtwi kaham hamya chwng joto sai manlainai. Oboni bagwi norok kwtal wngwi tongla hinkhlai channel no subscribe khlai rwna ta pokdi, hinkhe video no paithak jora naiwi like kisa khlai rwdi. Tang puila chwng salainai tinini o video ni bisingtwi bisi 2026 ADC election paikha, result paikha, Tipra Motha 24 ta seat bai BJP no mesemwi tei waisa ADC haphang khanani thangwi tongo. O jorao chini Tripura hasteni o situation o bomo hai khlaiwi tungphla laiwi tong. Social media ni through twi chwng nukha, baksa ba nok sokjakha, nok bukhokjakha, baksa ba nok khibiwi khai ma thangmani rok, baksa ba slai guli kokjakmani rok. Tini bo haino hai tini Ramchandra Ghat nini Khowai to Agartala road block rok chwng nukha. Oboni reason hinkhlai chini Prasmit Debbarma Halahalini je candidate Tipra Mothani wngwi bo paikha. Paimani ulo achomsa kuno reason kwrwi chini Dipankar Debbarma tei kaisa takhuk Khogendra Debbarma borok kainwino mungsa reason kwrwini bagwi romwi twlangmani rok chwng nugo. Mungsa answer kwrwi, question kwrwi, omo hai borokno romwi twlangmani chwng nugo. Hinkhe main reason omo hai se chini assembly 2028 o chini assembly wngnai. O jorani swkango BJP rok Tipra Motha bai bomo hai khlaiwi borok mesemjakkha. Omono rwngwi chwng kisa salainai do. Hinkhe BJP rok 28 ta seat o se borok charta simi se borok mansio. Tamo tongsinai? Central government bo borokni, state government bo borokni, borokni thani je police prosason joto yagono tamo wngwi swk mesemjakkha? Obo se main question. Oboni bisingtwi je BJP khainai rok belai khe dukho to nangnai ble. Ang kaisa BJP khaikha, ang chenkha hinkhe haiya diba? Borokni je plan naidi do, BJP rokni plan khe omo hai se tabuk Tipra Motha paigwi thangkha. Tipra Motha paimani ulo o Mothano tam hinai borok blackmail khlainani se main topic kha de hinkhe omo hai se do. Tini chwng nukha je Khowai to Agartala road block khaimani tamni bagwi khaijakha. Chini press meet je Halahali candidate ni Tipra Mothani wngwi batai kwplai wngnai. O bini je warriors rok Dipankar Debbarma, chini takhuk Khogendra Debbarma, borok rwngwi twlangjakmani, oboni bagwi road block khlailaikha, chini phai manjak phaikha, chini borom gwnang Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma, hinkhe borom gwnang Suhel Debbarma, hinkhe kwtal MDC James Debbarma rok joto sogwikha. Chwng khwnalainai je Prasmit Debbarma ni nogo slai guli kokjakha hinmani, omo to belai khe kwbwi no norok nukkhna. Hinkhe tamni bagwi kokjakha slai guli? Hinkhe je slai guli koknai se manjaya, Tipra Mothani joto warriors rok, Tipra Mothani joto adong rok se manjak sio. Omo hai khlaiwi borok je planning khlai tongmani tabuk chwng nugwi tongkha phang phang. Omono borokni plan belai khegwi tungphlamani Ramchandra Ghat, Khowai to Halahali, yang Agartala joto road block khlai rwjakha. Chini Tipra Mothani je warriors TP, TWF rok joto road block khlai laikha. Omo haino je BJP khai tongnai rokbo khai tongdi, Tipra Motha khai tongnai rokbo khai tongdi. Tamni bagwi buini nogo slai guli koknani nang, buini nokno bukhoknani nang? Bubagra le sai paijak se, belai khegwi police prosasonni thani bo belai khegwi bo guideline rwjak se bubagra bo. Hinkhe je BJP ni je samung sitra khlainai rok, borok paiyani bagwi Tipra Mothano mwng hamya khlainani bagwi se o plan no borok khlaiwi tongo. Omono chwng sina nango, omono chwng belai khegwi decision nana nango, Tipra Motha bai BJP je controversy wnglai tongmani, obo kaisa ya, chini Tiprasa bai Tiprasa se controversy wnglai tongmani. Obono rwgwi chwng belai khe uanama singsa se takhukrok chini Tripura hasteo. Miyani hai jorao Press Meet Debbarmani nogo silai guli kokjakha. Obo sabo kokha, tabuk phano police prosason rok o borokno rutugwi manya kho. Rutugwi manya khoni bagwi achomsa chini takhuk Dipankar Debbarma, chini takhuk Khogendra Debbarma, borok kainwino achomsa romwi twlangmani chwng phang phang khe nukha. Ang kisa oro sana muchungo, Tipra Motha de je chini borom gwnang Press Meet Debbarmani nogo guli kokha, hinkhe BJP Motha de chini borom gwnang Press Meet Debbarmani nogo guli kokha, sabo kokha? Romgwi manya hinkhe tamni bagwi Tipra Mothani warriors rokno romwi twlangkha? O romwi twlangmani ulo o je Halahali, Asrambari, Khowai to Agartala highway no road block khlaimani chwng nukha. Oro thangwi sogwi kha Ramchandragarh chini kwcham MLA Ranjit Debbarma, Tiger bo hwno do bono, chini kwtal MDC Ramchandragarh ni James Debbarma, hinkhe Suhel Debbarma, joto thangwi sogwi kha road block khlaimani jagao. Hinkhe chwng oro question khlai mano, tongmungno BJP haphang chenkha Tipra Motha bai 24 ta seat swigwi najakmani ulo o bwkhago to belai khe dukhu nangnai bwle, chwng pailiya. Obo hai khlai borok je borokni planning omo tongo, norok sai mano. Bisi 2028 assembly election tongo Tripura hasteo. O election ni swkango Tripura Mothano borok planning khlaiwi, blackmail khlaiwi je nok bukhokjaknai rok, nok sokjaknai rok, hinkhe bujaknai rok, tokjaknai rok, omo hai khlaiwi borok Tipra Mothano hamya sathu hwnwi borokni o plan khlaimani phang phang nukha. Hinkhe je guli koknai borok khe tamni bagwi manjaya hwno? Chini borom gwnang kwtal MDC Press Meet Debbarmani nogo sarigo kokha, phung ai kheno guli mankha. Oboni bagwi takhuk bukhukrok norok alert tongbaidi, chini Tripura hasteo bomo hai khlaiwi situation cholegwi tong, belai khe uanama singsa takhukrok. Ang kisa khaina muchungo, please, Tiprasa bai Tiprasa norok controversy ta wnglaidi, ta walailaidi. Buini bwsano naidi, wansa wngthung, thuruksa wngthung, Muslim wngthung, joto buini dopharok. For example, ang sanai, CPM 25 bosor tongphru o Agartala hai, Udaipur hai, Bortola hai, Nagarjala hai, orni je buini dopharok joto CPM no se rwna bwle. Hinkhe tabuk BJP haphang sopaikha, CPM 25 bosor chamani ulo BJP haphang sopaikha, borok bo haino BJP o tongna bwle tabuk. Thangnaidi, Bortola wngthung, Nagarjala wngthung, joto omo haino mastermind khlainani nango chini Tiprasa bo. Tabuk je central government bo BJP haphang, state government bo BJP haphang. Hinkhe tabuk o ADC election ni jorao BJP Motha chenwi thangkha, Tipra Motha kwplai wngkha, hinkhe tongthokjaknai kok se bwle. Joto Tiprasa rok BJP khaitung, CPM khaitung, IPFT khaitung, jotono ang samani ya do je mastermind ni kok ni ang sao. Hinkhe joto Tiprasa bo o kwplai wngmani jorao controversy wnglaiyawi, bulaiya toklaiyawi, kaisani kaisa nok sok salaiyawi, slai guli kokyawi, je kwplai ni logego norok bo tongthoklai mano, norok bo Tipra Motha bai baksa tongthogwi enjoy khlaiwi celebrate khlai mano. Tipra Motha omo kaisa je bubagrani ideology bai twidoljak, norok thangwi naidi, bubagra je samani bo belai khe important bo sago. Ang CM chanani bagwi ya, MDC chanani bagwi ya, Tiprasani o odhikar no rwnani bagwi se ang aswk kosto khlaiwi Tiprasa rokni bagwi fight khai tongo. Obono chini Tiprasa rok kaham khe buji nadi je BJP khaithung, CPM khaithung, joto party phano khaidi. Hai phano chini o thinangni chati wngkha bubagrano, thinangni pohor wngkha bubagrano. Omoni bagwi norok waisa ang request khlaiwi norokno, please controversy ta wnglaidi chini Tiprasa rok. Bubagra bo phang phang norokno sakhna, joto khna khna. BJP khaithung, Tipra Motha khaithung. Norok kaham khe tonglaidi, kaham khe norok bujilaidi. Omono wngkha tini main solution khlaithai tongmani Tiprasa rokni. Norok chajakkha hinkhe video no like khaina ta pokdi, hinkhe channel no kwtal wngwi tongla hinkhe subscribe khaina ta pokdi. Hinkhe nini friend, nini takhuk bukhuk rokno o video no share khaina ta pokdi. Hinkhe tei kaisa ADC haphang 5 bosorni bagwi sabo achukthai wngnai, sabo MDC wngnai, sabo CM wngnai, sabo EM wngnai.